Nyob zoo, hmo no rov qab los tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xyoo 1980, nyob rau lub zos Av Liab nyob rau sab Vias Cas muaj tug tub hu Xyooj, nws tau xa tuaj rau kom kuv pab tham na. Thaum ub nws pog lawv nyob rau lub zos puag pem nrad toj lub zos, muaj tus dej loj ces lawv nyob rau tus dej loj sab tid na. Muaj ib yawm nplua nuj mas nws muaj nyiaj na, nws muaj ob tug qhev nrog nraim nws, mas lawv noj seem noj so, noj mov tej los seem ntau li ntau. Ces muaj ib yim Hmoob txom txom nyem, ib yawm nws txom txom nyem ces nws nyob puab kiag yawm nplua nuj ntawd ib sab na. Ces nws niaj hnub mus khaws mov noj xwb lauj. Ces muaj ib hnub ces muaj ob tug qhev pom tus nplua nuj ntawd nws hub nyiaj ces ob tug qhev muab nyiag ces yawm txom nyem ntawd nws tsis paub ces nws tseem mus xawb mov noj no cas nws mus dua ntais rau pem kwj tse ces nws nqa tau ob hnab mov los ces tib chim yuav luag tsaus ntuj hnub qaij ntus ces yawm nplua nuj los txog ces yawm nplua nuj mus saib ua cas yawm nplua nuj ib hub nyiaj ib hub kub pawv lawm. Ces yawm nplua nuj hais tias, Hnub no nej nyob puas muaj neeg tuaj? No ces ob yawm qhev hais rau yawm nplua nuj hais tias, Hnub no pom yawm txom nyem ntawd tuaj. No ces yawm nplua nuj tias, Yog li ntawd pawv kuv ib hub nyiaj hub kub lawm lauj. No ces ob qhev tias, Yawg loj, yog li ntawd ces yeej yog yawm txom nyem ntawd muab lawm xwb. No ces ob niag qhev ntawd muab nyiag tab sis ob niag ua hiam rau tus yawg txom nyem na. Ces ob niag coj mus taw tes ces yawm nplua nuj mus txog ces yawm nplua nuj muab yawm txom nyem ntawd cab cuag cab dev tuaj txog ntawd tshav tiaj ces, Koj tus neeg ntawm koj ua cas siab tsis ncaj li, tus neeg txom nyem txaus ua cas siab tseem phem thiab tseem tuaj muab kuv cov nyiaj no nyiag lawm? No ces yawm tias, O, kuv tsis pom lauj, kuv tsuas tuaj khaws mov noj, niaj hnub tuaj noj xwb kuv twb tsis pom ne. Yawm nplua nuj hais tias, Yog koj tsis qhia ces zaum no kuv tsis pub koj dim, kuv muab koj tua pov tseg. No ces ob niag qhev tias, Ntaus kiag, tua kiag, niag neeg koj niag neeg phem, niag neeg tub sab, ntaus tua kiag, niaj hnub nyob luag qab vaj tsib taug noj luag mov xwb, kav tsij ntaus kiag. No ces yawm nplua nuj muab yawm txom nyem ntaus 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 ntaus, ntshav mas kua ncauj kua ntswg si laws, ua rau yawm txom nyem yuav luag tuag ces muab tso los tsev thiab. Ces yawm txom nyem txom txom nyem lauj, muaj plaub niam tub nyuj nyob rau puag tim nra liaj ces puas kiag yawm nplua nuj daim teb thiab. Ces ob tug qhev siab phem phem na, ob tug qhev siab phem ces ob tug qhev mus txog, mus muab yawm txom nyem na ob plaub niam tub nyuj tso los noj yawm nplua nuj cov teb nplej ces, ua cas yawm nplua nuj mus txog, ua cas yawg plaub tug nyuj nyob hauv yawm nplua nuj cov teb. Ces yawm nplua nuj muab khi ces mus tso xov rau yawm txom nyem tias, Koj cov tsiaj cas koj tsis saib zoo? Koj los plaub tug maum nyuj los rau hauv kuv teb noj kuv teb ntau li ntau na, seb koj yuav hais li cas rau kuv. Kuv yuav, thaum ub mas tej laus lawv nyob teb chaws npau las mas lawv yuav saum kaum mas nyiaj na, ces tsis muaj ces nws yuav kaum mas nyiaj no ces yawm txom nyem hais tias, Yawm nplua nuj lauj, kuv txom nyem dhau ces kuv muab kuv ib tug maum nyuj rau koj xwb es thov koj zam txim rau kuv thiab, lwm zaus kuv mam tsis cia los lawm. Yog li ntawd tag tom qab ces nws tau muab cab rov qab mus rau hauv nws lub tshav, coj mus khi hauv nws teb liaj. Ces yawm nplua nuj ob tug qhev rov qab tos tos yawm nplua nuj mus ncig ntuj ces ob tug qhev rov qab mus rau puag mus soj nram nra liaj soj, yawm txom nyem mus muab hloov tag muab khi tag los tsev. Ob tug qhev muab daws cab rov qab los khi hauv. Ces tau ob peb hnub ces yawm nplua nuj los txog ces, ua cas yawm nplua nuj mus txog nram liaj ua cas rov qab nyob hauv liaj thiab, ho noj nplej liaj thiab. Ces yawm Txom nyem ib tsis paub lauj, ces yawg xav hais tias nyuj nyob ces yawg tsis tau mus xauj. Ces yawm nplua nuj rov qab tso xov tuaj rau yawm txom nyem tias, koj sim mus saib seb koj cov tsiaj nyob nram kuv teb thiab, zaum no zaum ob lawm seb koj hais li cas thiab. Ces yawm txom nyem tias, o, yawm nplua nuj, kuv twb muab khi zoo kawg, hlua ntev li ntev noj zaub ne, ho dim tau li cas mus saib sov. Mus txog tus tswg kuj tsis mob rho li, tus tswg tsis rho, nws zoo nkauj li qhov qub tab sis mas zoo li cia muaj neeg daws lawm. Ces yawm txom nyem txawm hais rau yawm nplua nuj tias, yawm nplua nuj lauj, yog dim lawm mas kuj ntxim hais tias yuav rho ob tug tswg mus lawm na. Khi zoo npaum no ua cas lub laj kab zoo luaj li ho los tau hauv koj teb thiab? Ces yawm nplua nuj hais tias, koj txhob txwm tso los xwb, zaum no tsis zam txim rau koj, yuav tsum ib tug nyuj ntxiv thiab, yog koj tsis muaj 10 mas nyiaj them. No ces yawm txom nyem, o, txom nyem dhau ces them tsis tau lauj, ces muaj ib tug maum nyuj ntxiv thiab. Ces tshuav ob tug xwb na. Ces los tsev ces yawm txom nyem xav ua cas yuav mus txawv ua luaj li, nyuj es khi zoo tag npaum li ntawd. Yog li ntawd ces muaj ib hnub ces yawm txom nyem nws mus nyob nram liaj soj na. Ces ob tug qhev dhia tuaj txog, tuaj qheb kiag laj kab nkag plaws, cab nyuj los khi ces tag nrho ces ob niag los tsev ces yawm qhev muab daws kiag, cab rov qab coj mus rau tom yawm qhev, yawm txom nyem, yawm txom nyem rov qab muab daws kiag cab rau tom yawm txom nyem li teb ces yawm txom nyem los txog tsev, yawm txom nyem hais rau yawm nplua nuj tias, o, yawm nplua nuj na, tau kuv cov nyuj niaj hnub los nyob rau koj teb, koj ob tug qhev no nws tsis zoo na, coj tsis ncaj na, kuv mus soj pom lawm. Tos niaj hnub los nyob hauv koj teb los ob tug mus muab daws coj los hauv koj teb no ces yawm nplua nuj nug ces ob tug qhev tias, tsis muaj, yawm no, yawm txom nyem no dag koj xwb yawg hlob, koj txhob txhawj txhob poob siab, wb tsis muaj lub siab phem li ntawd rau koj. Ces yawm nplua nuj hais tias, koj tus neeg ntsej muag pluag ntawm koj na, pluag npaum li koj es ho tseem los dag hais tias kuv ob tug qhev no cab koj li nyuj los rau kuv teb thiab. Zaum no kuv zam txim rau koj, lwm zaus kuv tsis zam txim na, koj tseem ua thiab kuv muab koj khi os. No ces, o, yawm txom nyem hais tsis yeej lauj, ces yawm txom nyem los tsev lauj ces yawm txom nyem xav ab npaum li cas ua cas yuav mus, yawm nplua nuj yuav mus hais li ntawd rau yawm txom nyem ne. Ab, yus txom nyem ces swb tus muaj ces tsis pom qab hais txoj twg chim chim cia li. Ces yawm nplua nuj saib tsis tau yawm txom nyem na, ob tug qhev kuj saib tsis tau na. Ces dhau ntawd los tau ob xyoos na, ua li cas yawm nplua nuj muag ntaub xo ua lag luam los poob zuj zus muag tsis tau li. Ua li cas ob tug qhev niaj hnub nyob hauv tsev ua cas nplua nuj ua luaj li. Ua ua ces ob tug qhev cia muaj nyiaj tag, ob tug qhev cia li ua laus pav. Ces yawm nplua nuj ces cia li mus khaws khib nyiab. Ces yawg tus neeg txom nyem ntawd ces nws pib sawv tuaj mus na. Tus neeg txom nyem no ces nws pib muag ntaub xo pib ua lag luam ces nws muaj zus muaj zus muaj zus tuaj mus ces yawm nplua nuj cia li mus khaws khib nyiab noj taug kev rau ub rau no ces muaj ib hnub ces yawm qhev, ob tug qhev ntawd nws muaj nyiaj ces nws tsis yuav yawm nplua nuj los. Ob niag tawm ces ob niag muaj nyiaj ces ob niag mus ua tau ob lub tsev zoo, ob niag nyob ob niag lawm. Ho yawm txom nyem lauj no ces nws mus muaj nyiaj, tom qab no nws muaj nyiaj lauj no ces nws muaj txiv nees txiv nyuj txiv twm ntau tsis ntau coob tsis coob qab vaj tsib taug nqhov npawg nphoo. Ces sib ntsib tom kev ces yawm nplua nuj ces pom yawm txom nyem ces yeej khoov yuav tsis kav ntsia. Ces muaj ib hnub ces yawm txom nyem txawm hais rau yawm nplua nuj hais tias, tsa koj lub ntsej muag los saib kuv sov, ob niag sib ntsib tom tog kev na. Ces yawm nplua nuj tsa kiag qhov muag los nyuj, ua li cas yawm txom nyem no yog yawm thaum uas kuv muab ncaws ncaws ib txwm nyob ua ke ua cas zaum no yawm yuav mus muaj thiab yawm yuav mus zoo tag npaum li no cas kuv lub neej tseem poob qab dua yawm thiab. Ab, txaj muag dhau lawm ces khiav los ces dhia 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 lawm. Ces ob tug qhev muaj muaj ntawd ces tsis hlub yawm nplua nuj na. Ob tug qhev ntawd ces vaj tse zoo, ces ob niag mus ua luam ntaub xo mas qhua tsis qhua tias zaum no wb ua tau laus pav lawm ces wb pais wb xwb. Yawm nplua nuj no ces tam sim no ces ciaj aub kiag ciaj qhev lawm ces poob txhua yam tag, ob yawm qhev ntawd mas nws hlwb ntse os. Nws nrhiav hlwb koos yawm nplua nuj xwb, yawm nplua nuj tsis nyob ces niaj hnub muab yawm nplua nuj cov nyiaj nyiag xwb. Ces ua ua yawm nplua nuj thiaj li txom nyem. Ho yawm txom txom nyem lauj no ces nws cia li nce los muab muab nyiaj lawm. Ces tau muaj peb xyoos tom qab thiab ces ob yawm qhev ntawd ua li cas ua tsis tau li, ua cas ua tsis tau li. Muag ntaub xo los muag tsis poob li. Ua ua ces ob yawm ntawd cia li npam, ob yawm ntawd cia li txom nyem thiab lauj. Ob yawm ntawd cia li ua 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 ces muag tsis tau ces ua ua tshuav nqe ces Suav cia li tuaj muab vaj tse ywb tag. Ces ob yawm ntawd tsev poob kiag, ho yawm nplua nuj tsev kuj poob kiag thiab ces lawv tsis muaj tsev nyob lauj, nyob qab choj xwb lauj. Mov noj kuj tsis muaj thiab lauj. Ces yawm nplua nuj thiab yawm qhev ntawd lawv peb leeg ntawd niaj hnub, yawm nplua nuj no mas nws mus nws tib leeg xwb os, ho yawm ob tug qhev no mas nws mus ua ke os. Ces tuaj ncig zos ces tuaj khaws khib nyiab, tuaj khaws hoov kaum, tuaj khaws mov noj ces tuaj txog ntawm yawm txom nyem lub tsev na. Ces yawm txom nyem tsa qhov muag ntsia, ua cas yog yawm nplua nuj tuaj txog. Tab sis yawm txom nyem no siab zoo, nws tsis phem li tus nplua nuj thaum muaj na. Ces yawm txom nyem ne, tam sim no nws muaj mas nws hlub heev, nws hlub tus neeg nplua nuj na. Nws daus kiag mov nqa kiag ob tug qaib vom mus txawb ntua nraud ces nws hais rau yawm nplua nuj hais tias, Kwv tij phooj ywg, koj tuaj txog hauv kuv tsev ib zaug lawm qab tsis taug txhob khaws tej mov koj noj. Koj cia li muab pov tseg los kuv muab cov tshiab no koj noj. Ces yawm txom nyem mus cab yawm nplua nuj los zaum ntua ntawm lub rooj ces muab kiag ob tug qaib vom coj los tso plhuav rau ntawm rooj ces kom noj ces noj tag ces yawm txom nyem tseem ntim tau ib co ncuav, tib co ntaub xo rau kom yawm nplua nuj rov qab coj mus ua lag luam kom yawg thiaj tsis txom nyem no ces yawm nplua nuj xav xav tsis dua ces yawg nqa los txog tom kev ces yawg ke xav ke quaj ua tias, Ua cas thaum yus muaj yus tsis hlub tus txom nyem, ua cas tam sim tus txom nyem muaj hlub yus ua luaj, pom yus khaub hlab los muab ris tsho tshiab rau yus hnav, muab tej ntaub xo rau yus coj mus muag kom yus ho nyob tau. Cas thaum yus muaj es yus tsis hlub nws, yus pom nws tuaj khaws yus tej mov es niam muab nws ntaus ntaus nws qhov ncauj tej ntshav si laws. Xav xav tsis tag ces ob yawm qhev ntawd ho los ntsib. Ua cas yawm ntsia ua cas ob yawm qhev ntawd cas ho khaub hlab li yawm thiab? Ces yawm nplua nuj txawm hais tias, Ob qhev, ua li cas neb ho zoo li kuv lawm thiab? Ces ob yawm qhev tias, Yog hlob nplua nuj lauj, thov txim koj thiab lauj. Yav tas los wb tau ua saib tsis taus koj thiab wb thiaj li kob huam thiab txom nyem zoo li no lawm lauj. Ces ob niag thiaj li tau los qhia ib puas tsav yam tag rau yawm nplua nuj ces yawm nplua nuj paub na, yawm nplua nuj tias, Tos uas kuv tej hub nyiaj hub kub pawv tag los tim neb, tos kuv tej txiv nees txiv twm txiv nyuj pawv tag los tim neb muab nyiag coj mus muag, kuv lub neej thiaj li kob huam poob zuj zus thiaj tsis nce. Yog li no hnub no yawm txom nyem no ho nce los ua yawm nplua nuj, peb ho mus txom nyem tas lawm, es neb ho xav li cas? Ces ob yawm thov thov tias, Thov lauj, yawm nplua nuj lauj, vim wb xav hais tias wb txom txom nyem wb thiaj li tau muab koj tej nyiaj nyiag, muab koj tej nyuj twm muag es kom wb thiaj li muaj li koj no. Ua ua tsam no wb ua tsis tau, wb tej lag luam poob tag ces thov koj thiab rov qab los nrog koj nyob es peb yuav sib pab mus no. Ces yawm nplua nuj hais rau ob yawm qhev tias, Ob tug ntsej muag phem li neb kuv tsis yuav neb lawm. Yav tas los kuv xav hais tias kuv hlub neb na, kuv pab neb, txog thaum kawg neb tseem muab kuv lov duav thiab. Yog li no kuv tsis yuav neb lawm. Kuv twb pab tsis tau kuv tus kheej lawm, zaum no ces peb tsis txhob sib ntsib, nyias mus nyias, nyias mus nrhiav nyias noj nyias no. Ces yawm nplua nuj tseem mus tib txoj kev mus na, ces ob yawm qhev tseem mus nws tib txoj kev na. Ces mus txog pub pem tus dej loj loj muaj tus choj ntev ces yawm nplua nuj xav xav tias, Ua, xav npaum li cas tsis dua ntawm nws lub siab lauj, vim yav thaud nws muaj muaj nws tau ua saib tsis taus tus neeg txom nyem ces nws xav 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 ces nws cia dhia dej tuag na. Nws xav npaum cas los tsis pab tsis tau li ces nws xav tias nyob los txaj muag dhau lawm, vim thaum yus muaj yus tsis hlub tus neeg txom nyem ces tam sim no ces tus neeg txom nyem thiab nws ho nce los muaj ces pom twg ces tsis kav ntsia li. Nws ho hlub hlub thiab nws ho muab tau ib thawv uas ntaub xo coj mus muag kom yawm nplua nuj ho pab tau yawm nplua nuj, tab sis yawm nplua nuj mus txog pem choj ces yawm nplua nuj tias nyob los txaj muag dhau, yog ib tug neeg muaj muaj koob muaj npe muaj nyiaj nplua nuj ua cas zaum no mus txom txom nyem tsis pom qab ua neeg ces mus dhia dej kom tuag los ces dhia dej hauv, tus dej loj hauv ces tau tag sim neej tuag hauv na. Dhau ntawd los tom qab no ces ob yawm qhev mas npam kiag mas txom nyem heev na. Ob yawm qhev ces niaj hnub nyob lawv tej qhov rooj pom luag ntov mov ces mus khaws noj, pom luag pov pob txha ces mus khaws noj. Ces nyob tau los tsis ntev lauj ces ob niag khaws khaws khib hnyiab noj no ces ob niag tseem muaj mob na. Ob niag tseem muaj mob ces ua ua phas nyav ces mus khaws tsis tau khoov kaum thiab mus khaws tsis tau lawv tej mov noj lauj. Ob niag nyob qab choj xwb ces mob mob ces ib yawm qhev ib txawm tuag li ces tshuav tus yawm qhev ob. Ces yawm qhev ob tias, Ua cas yus siab tsis zoo ua ua rau yus mus nyiag luag nyiaj coj los pab yus lub neej ua ua tsam no yus lub neej tseem txom nyem tshaj li thaum yus ua luag qhev. Thaum yus ua luag qhev mas yus tseem nyob tau tseem zoo li thooj teb thooj chaw. Ua cas tam sim no yus txom nyem tuaj mas ti nkaus txha tsis paub ua neej, nyob tib tug nkaus ntseeb, txog qhov twg los tshaib plab li tshaib plab xwb, tsis zoo ua neeg lauj no ces ntshe yuav mus dai tuag kom tuag, mus dhia kom tuag, mus nyob los ntshe txaj txaj muag rau teb rau chaw vim yus yog ib tug neeg mus muaj muaj ho los pluag pluag li no ces tsis paub ua neej li lawm ces ib yawm twb tuag lawm ces tshuav kuv xwb ces tuag kiag thiab los nyob los ntshe hnyav av dhau lawm no ces yawm ntawd thiaj tau mus dai tuag na. Yawm ntawd thiaj tau mus dai tuag ces yawm nplua nuj mus pom na, yawm nplua nuj mus pom ua cas yawm txom nyem tus qhev no cia li tuag lawm. Ces yawm nplua nuj pab coj los hlub thiab os, pab coj los pam. Ces nws ob tug dhia dej ces lawv tsis pom ces lawv tsis paub na, ho yawm ntawd ces yawm pab coj los tha tag ces coj mus pov tseg tag. Ces tom qab no ces yawm mam li paub na, yawm mam li paub tias, O, tus tib neeg uas muaj nyiaj nplua nuj ib txwm saib tsis taus yus, txog thaum kawg thiaj li tig los txom nyem, kov huam mas ti nkaus txha tsis paub ua neeg thiaj li dhia dej tuag tas lawm. Lawv teb chaws mam li pom, lawv mam li tham, lawv mam li hais rau yawg ces yawg mam li paub. Ces yawg tus txom txom nyem ntawd ho li nce mus muaj lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg kuv muab tham ntawm no ces tham luv luv xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua neeg nyob txhob saib dej ua ntu saib neeg ua plhu, tus neeg muaj txhob saib tsis taus tus neeg pluag txom nyem. Tib ntsais muag xwb nyias muaj nyias txoj hmoo, cas tus neeg txom nyem nws ho sawv los muaj ces tus neeg muaj ho txom nyem ces nws ho txaj muag rau tus neeg txom nyem heev na, tus neeg muaj ho tsis muaj ntsej muag ntsia na. Peb ua neeg nyob nyias muaj nyias daim ntawv los ua noj ua haus, nyias muaj nyias lub laj lim tswv yim, ib tug tsis txhob saib tsis taus ib tug, ib tug tsis txhob thuam ib tug. Tus neeg muaj tsis txhob saib tsis taus tus neeg txom nyem. Ces tus neeg txog thaum kawg zaj no tus neeg txom nyem ho tig los muaj ces ho muaj heev ces tus neeg muaj ho los mus tig txom nyem heev ces ho ti nkaus txha tsis paub ua neeg thiaj li tuag tas ces yog kev npam. Kuj ua tsaug ntau rau tus phooj ywg uas nws tau piav rau kuv na, nyob rau nram Vias Cas no yom, lub zos Av Liab na yom. Kuj ua koj tsaug ntau.